Bia kɛ mal, banɛ ŋi̱i̱c kɛ do̱p rieni kiɛ phrase kɛ thok English kiɛ do̱p rieni kɛ thok Naath. Bi rɔɔdu pal piny kɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛ banɛ wee thi̱n ɛnɛ. Kɛn kɔn wee ŋi̱i̱c kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱rɛ jɛn wee jɛn deri channel deri jɛ support. Deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany. Kɛ ɣöö mi cɛ tek kɛ ŋi̱i̱c mi cɛ bi rɛc gua̱a̱th mɛ dee cua mal a cupɛ kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn riet ti banɛ kɛ ŋa̱c kɛ thok English kɛnɛ thok Naath. Banɛ jɛ cu tok. Go̱o̱r ni ɣöö bia guɔ̱ɔ̱r. Gua̱a̱th mɛ mi ca wee nɛnɛ, I am buying. I am buying. I am buying. Mi luni ɣöö di? Ɛn kɔakä jɛ. I am buying. Ɛn kɔakä jɛ kiɛ ɛn kokä, I am buying. Di lar gua̱a̱th mɛ nɛnɛ, ɛn kokä. Di lar nɔnɔ. Ɛn kokä kiɛ ɛn kɔakä jɛ. But mi ci lar ɛn kɔakä jɛ di lar I am buying it. Ala jɛ mɔ tëëkɛ luɔtdä diɛn, I'm buying it. But gua̱a̱th mɛ lat kɔn nɔ di, ɛn kokä. I am buying. Ɛn kokä. Gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ we are buying. Ɛnɛn mi lundɛ ɣöö di kɔn kɔk nɛy yɛ. We are buying. Gua̱a̱th ɛmɛ deri nyɔk lar ɣöö di kɔn kok nɛy. Jɛn kɛl, kɔn kok nɛy. We are buying, kɔn kɔk nɛy yɛ. You know, gua̱a̱th di lar ɣöö di kɔn kok nɛy. We are buying, but mi ca we are buying it, duundɛ kɔn kɔk nɛy yɛ. Kɛ ɣöö ti nɛy ti thi̱n la language la jɛ wi̱i̱ a gɛɛrä. Derɛ it, derɛ jɛ go̱r gua̱a̱th ɛmɛ kä we are buying. Correct one, dee kɔn naŋ nɛnɛ, kɔk, kɔn gua̱a̱th, sorry, kɔn kok nɛy. We are buying. Yeah, di lar nɔn, we are buying. You are buying, ɛnɔnɔ. You are buying, duundɛ ɣöö di ji̱n kɔki jɛ. You are buying. Tha̱a̱ŋ guäth mi correct jɛ nɛnɛ. Ji̱n koki. You are buying. Ji̱n koki. Di lar nɔnɔ. Then ɔ di lar nɔ ji̱n kɔki jɛ. Ɛ la jɛ mɔ ruacɛ kɛ it. Ci kɔn in liŋ nin. Mi ca wee you are buying it. Ɛ ji̱n ɔ ji̱n kɔki jɛ. Mi ca wee you are buying a check. Ji̱n koki. Lɔ go̱o̱rɛ kɔk duɔl ji̱n koki cual di, cualɛ you are buying kɛ thok Naath. Ji̱n koki, you are buying. Gua̱a̱th ɛmɛ mi bi kɔn gua̱a̱th ɛmɛni dee kɔn ti̱ti̱ dee kɔn nɛn gua̱a̱th ɛmɛ canɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ. Okay. Mi ca wä nɛnɛ, you are buying, ji̱n kɔki jɛ, cɛ lar yɛn wen mɛn daan mɛn dee lar kui̱dɛ. Kuan ben gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ca wee, she is buying. She is buying, jɛn kɔkɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ she ruacɛ kɛ ŋu, ruacɛ kɛ kui̱ nyal. Go̱o̱rɛ jɛn ɔ bi jaa tim inɛ mɛnɛ. Mi ca wee jɛn kɔkɛ jɛ, she is buying it. Duundɛ dee kɔ lar ɣöö di, jɛn kokɛ. Dee kɔ lar ɣöö nyal kokɛ. Alo, she is buying, nyal kokɛ, kiɛ jɛn kokɛ. She ruacɛ kɛ jɛn ni ciaŋ, kä kɔn wɛrɛ. Kä kɔn ci kɔn a, ram mi daan ruac ci kɔn a lar ɛ wee jɛn kokɛ. Nyam mi kokɛ, dee kɔ lar kiɛ nyal kokɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok English, mi ca lɛl i̱ she, she ruacɛ kɛ kui̱ nyal, ruacɛ kɛ kui̱ nyal. So kui̱c ɛmɔ, nyal kokɛ jɛn ɛ correct, jɛn kokɛ ɛ correct. She is buying, ca dee lar ɣöö jɛn kɔkɛ jɛ. Duundɛ dee lar tha̱a̱ŋ guäth ni jɛn kɔkɛ jɛ. She is buying it. She is buying. Kokɛ, jɛn kokɛ. Okay, wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ. You are buying. You are buying. Tëëkɛ rɛw ti thi̱n mi daan canɛ jɛn ɛn in you ruacɛ kɛ ji̱n. Ɛn you ɛmɛ mi ruac kɔn kui̱dɛ mɛn ruacɛ kɛ mi cɔal i̱ plural. Ruacɛ kɛ kui̱ ti ŋuani. You are buying lur ni ɣöö yɛn kɔk yɛnɛ. Duundɛ ɣöö correct jɛn ɛn. Yɛn kok yɛn. Yɛn kok yɛn. Yɛn kok yɛn. Yɛn kɔk yɛnɛ, ɛ ɣöö you are buying it. So cɛ lar yɛn wä nɛn kɛ ta̱a̱ da̱a̱n dee kɔn naŋ kä jɛ. Yɛn kok yɛn. Yɛn kok yɛn, di lar ɣöö you are buying. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö you lɛrɛ kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Di lar ɛn ɣöö you are buying mi luni ɣöö ji̱n koki, kiɛ you are buying mi luni ɣöö yɛn kok yɛn. Deri naŋ nɔnɔ, wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ. He is buying. He is buying mi lotdɛ jɛn. Jɛn kɔkɛ jɛ. Nɛmɛ ce̱tkɛ is buying it. So dee kɔn naŋ ɔ di. Jɛn kokɛ. Ca la jɛn kokɛ, he is buying. Kiɛ dee lar ɔ di. Dhɔl kiɛ wut kokɛ. Di lar nɔnɔ. I̱ ruacɛ kɛ kui̱ wutdä kiɛ kɛ kui̱ tuudä. Ɛnɔnɔ. Ci ri mi can niŋ ni̱n gua̱th mɛ kä she, she ruacɛ kɛ kui̱ ŋkä, ruacɛ kɛ kui̱ nyal. Okay, duundɛ kɛn diaal use kɛ jɛn kɔn use kɔn jɛn ɛlɔ̱ŋ. Jɛn kokɛ. Duundɛ correct dɛ, dhɔl kiɛ wut kokɛ. Jɛn kokɛ, gua ɔ bi ŋa̱c kɛn ti̱ti̱ni. He is buying, lunɔ di, jɛn kokɛ, kiɛ dhɔl, kiɛ wut kokɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Can min gua̱th mɛ. They are buying. They are buying. Ti dee kɛ nɛy ti ŋuan. Kɛn kɔ kɛnɛ. Duundɛ correct jɛn. Mi ci kɔn naŋ. Kɛn kokɛ. Kɛn kokɛ. Kɛn kɔ kɛnɛ. They are buying it. Kɛn kɔ kɛnɛ. La mi ci lɛ they are buying it. Lunɔ kɛn kɔ kɛnɛ. Duundɛ correct dee kɔn naŋ di. Dee kɔn naŋ ni nɛnɛ. Kɛn kokɛ. Kɛn kokɛ. Mi pay kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn la jɛ cɔal kɛ continuous tense. Present continuous tense, ɛ mi ruac kɛ mi ŋot kɛ mi lɛɛt ɛ rɔɔdɛ lo̱o̱ kɛn ɛ ni thuɔ̱k. Ci do̱o̱ kɛn kokɛ, jɛn kokɛ, nyam mɔ kokɛ, dhɔl mɔ kokɛ, kiɛ wut mɔ kokɛ, duɔ̱ɔ̱p dan dee ri naŋ kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n dee kɔn nyuak kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, duɔ̱ɔ̱r nɔ ji̱n, bi Nuer Language School Channel bi jɛ support, kɔmiti ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛc bɛ cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th, ɛn banɛ jɛ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn, bia tɛm mal. Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ŋi̱i̱c ɛnɔ kɛ thok English kɛnɛ thok Nuɛri, tëë ti cɔal kɛ past tense. Past tense kɛn kɛ ruaacni ti ci duɔth jɔk. Kä ruaacni ti ci duɔth jɔk tɔ̱ni, kɛn cɔal kɛ mɔ past tense. Lo̱kɛ do̱p rieni ti ci duɔth jɔk. Kɛn banɛ ŋi̱i̱c thi̱n ɔni, kiɛ kɛn bi kɔn ŋi̱i̱c thi̱n ɛn tämɛ. Kɛn kɔn wëë rɛy ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ dɔ̱ŋ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛnɛ mɛni. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri Nuer Language School Channel deri jɛ support. Ko̱ mi cɛ tekɛ ŋi̱i̱c mi ci bi rɛy gua̱a̱th ɛmɛ dee cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th dan pay la rɛc. Ban jɛ cu tok bi rɔ cu liŋä kä. Mi nhiam ruac kɔn kɛ ti ci duɔth jɔk ti cɔal i̱ past tense. Mi ca wä I sold, I sold lotdɛ ni ɛn cä kuak. Ɛn cä kuak gua̱a̱th ɛmɛ, mi ni ɣöö ciɛ kuak ɛn duɔ̱ɔ̱r already. Cɔal i̱di, ɛn cä kuak. Alo ci kuk rɔ̱diɛn, ci kuk rɔ̱diɛn. Kuak. Ɛn cä kuak. Di yɛn nɛn ɛmɛ, ɛn cä kuak. Ɛn cä kuak lot ni ɣöö di, I sold. I sold it, ɛn cä jɛ kuak. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th I sold ɣöö ɛn cä kuak. Wa bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö past tense. Ala sold mi ci wee. Mi ci wee I sell ɣöö ɛn bɛ kɔk kiɛ ɛn la kɔk kä di lar nɔ banɛ mi ɛ I sold. Ɛn cä kuak kiɛ ɛn cä kɔk. I sold it. Ɛn cä kuak kiɛ ɛn cä kuak kiɛ ɛn cä kɔk. Mi ci wee ɛn cä kɔk di lar nɔ I bought it di lar nɔ wanɛ wee. Mi ci lar wee nɛnɛ we sold. Ci nɛy yɛ kuak. Ci nɛy yɛ kuak. Ci nɛy yɛ kuak, we lot ni nɛy, ci nɛy yɛ kuak. Ŋu cia kuak ɔ? Ɛn mi dee yɛn ɛ kuak ɔ ni. We sold, ci nɛy yɛ kuak. Ci nɛy yɛ kuak, we sold. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ you sold. You sold tëëkɛ guäth da̱ŋ rɛw. Ban jɛ wä ji̱k piny gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ. You sold ruacɛ kɛ kui̱ ram kɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Ci ji̱n ɛ kuak. You sold. Ci ji̱n ɛ kuak. Kiɛ ciɛ di lar ɣöö ciɛ kuak. Dee kɔ lar ɣöö nɛnɛ. Ciɛ kuak. You sold. You sold it. Ciɛ kuak. Nɛmɛ kɛl mi ben raan ɛ kɛp kɛ rɔɔdɛ kɛl. Kɛ ɣöö deri go̱r deri ŋa̱c. You sold lun ɣöö di ci ji̱n ɛ kuak kiɛ ciɛ kuak. Ti kɔn kɛ you sold nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛ kɛl ɛmɔn pay kɔ ruac thi̱n ci ji̱n ɛ kuak. Wanɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ kä ŋi̱i̱cɛ dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö go̱r jɛn ɛ bi rɔɔdɛ kɛp kä. Nɛmɛ mi ca wee she sold. She sold. Ci jɛn ɛ kuak. She ruacɛ kɛ ti ŋuan, ruacɛ kɛ ŋuɔ̱t dee kɔ lar nɔnɔ. Kiɛ ruacɛ kɛ kui̱ ciek. Ɛnɔnɔ ciek kiɛ nyal. Deri ŋa̱c ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn cual kɛ i̱ gua̱a̱th nyal. Mi ci lar ɣöö di ciek kiɛ nyal lotdɛ ni she. Go̱o̱rɛ jɛn ɛmɛ bi käp kɛ ɣɔw di kɛl kɔn ɛ ti ŋuan kui̱c kɛ lotdɛ. Ci jɛn ɛ kuak, nyal cɛ kuak dee kɔ lar nɔnɔ. Kiɛ ciek cɛ kuak. Di rɔɔdɛ moc kɛ ɛn mi guic mɔn ɣöö dee lɛt kɛ ji̱. Do you know, remember this. She ruacɛ kɛ kui̱ ŋkä, ruacɛ kɛ kui̱ nyal. She. Mi ca wä she sold ɛ cɛ kuak, Kiɛ ci nyal cɛ kuak kiɛ ci jɛn ɛ kuak. Nɔ dee rɔɔd kɛp kä kɛn mɛ ni ciaŋ ci ruac kɛ kui̱ ciek kiɛ kui̱ nyal. Mi ca wä you sold, ci yɛn ɛ kuak. Ɛn tɛm mi ca wä ci yɛn ɛ kuak la you cɛ ben gua̱a̱th mɛ lo̱r ruacɛ kɛ kui̱ ti ŋuani. Ci yɛn ɛ kuak mi ram kɛl dee lar ɣöö di, ci ji̱n ɛ kuak dee lar nɔnɔ. Ci ji̱n ɛ kuak. Ni ɣöö gua̱a̱th mɛ ko̱ ruac na kɛ ti ŋuan dee kɔ lar ɣöö di ci yɛn ɛ kuak ko̱ ruac na kɛ ti ŋuan ko̱ ni can ruac kɛ kui̱ you kä mi ruac kɛ kui̱ ram kɛl. Gua̱a̱th mɛ bi kɔn piny dee kɔn mɛ dee kɔn jek he sold. He sold mɛ lot ni ci jɛn ɛ kuak. He sold. He ruacɛ kɛ kui̱ wutdä kiɛ kui̱ tuɔt. Remember this, kɔlɛ kɔn ruac la she ruacɛ kɛ kui̱ ŋɔk, ruacɛ kɛ kui̱ nyal. He ruacɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ wutdä kiɛ kui̱ dhol. Bi kɛp kɛ rɔɔdu kɛl ko̱mi ci nɛn bi ŋa̱c ɛn ɣöö ruacɛ mɔ ruac nak kɛ kui̱ wutdä kiɛ kui̱ dhol, okay? Kiɛ kui̱ tuɔt. Ci jɛn ɛ kuak dee kɔ lar nɔ, dhol cɛ jɛ kuak dee kɔ lar nɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔ naŋ jɛ kɛ bɛ kulɛ cop lɔcdan. Mi cia ŋäth ɛn ɣöö he ruacɛ kɛ kui̱ dhol kiɛ kɛ kui̱ wutdä, it ruacɛ kɛ ti ci ruac. Ɛ mi kuac kɛ gua̱a̱thdan tëë thi̱n. They sold ruacɛ ci kɛn ɛ kuak. They sold ci kɛn ɛ kuak. They sold ci kɛn ɛ kuak. Deri ŋa̱ci nɛmɛ mi ci they ci liŋ lot ni ɣöö kɛn. They sold ci kɛn ɛ kuak. Ɛ jɛn gua̱a̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n. Mi ji̱ ram mi di̱t gua̱a̱th mɛ kä Nuer Language School kɛ go̱r ɣöö ji̱n bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö mi cɛ tekɛ ŋi̱i̱c mi ci rɛt bɛ rɛy gua̱a̱th bi cua mac ci bɛ kä ji̱ bia tekɛ mal. Ban jɛ wä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn.